Mông anai gơmơi bơni abih bang ing tơ ƀôn sang, hăng tơlơi khăp ing. Mơdah abih bang bruă, tơlơi mơ̆ kơsem lăng lĕ ƀuh ră anai lĕ. Mơi mơtă brơi kơ ană ƀôn sang, lĕ ană plơi pla ta, wơ̆t dŏ tơlơi kơnap, wơ̆t dŏ tơlơi rơngai, wơ̆t dŏ anai tơlơi rŭng răng. Anŭn abih bang bruă ră anai mĕt wa ah, jing hrơi tơm brơi, tơpul kơnuk kơna Yuan ñu glaĭ mơ̆ng anih lŏn čar tač rơngiao. Păt glaĭ lŏn čar Việt Nam hăng tơlơi lŏn ala kơ ñu, ñu ruă ruê lĕ. Ñu kiăng tŭm hăng tơpul ƀing djă bruă ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Rơma boh kwar. Yua anŭn tơlơi rơma boh kwar anai hiư̆m pă, ñu brơi, ñu lĕ ngă brơi kơ ană ƀôn sang ta lĕ git gai kơ tơlơi đaŏ. Ƀu hmâo trăk, ƀu hmâo liên quan hăng tơ ñu ôh. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ñu ngă tơ anŭn. Ñu kiăng cung cấp brơi hră rĭm să, rĭm plơi. Plơi ƀôdah sa boh plơi lĕ ñu hmâo ñu yap thôn trưởng, ƀôdah ya làng. Ñu dưm ƀing anŭn yơh, dưi kơsem lăng, dưi tơlơi hơdip wih ƀơ̆ng kiăng hmâo tơlơi rơngai. Ñu mă boh hră anai ñu brơi chữ ký pô khua plơi. Laih dơ̆ng ya làng anŭn lĕ kiăng mă ký abih bang ană ƀôn sang. Tơlơi anai lĕ jing rơngai kơ tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng ñu brơi kơ ană ƀôn sang brơi ký hră ƀu kiăng tah, kiăng mŭt tơma hăng tơlơi pô mơkŏn wai lăng. Kiăng tŭ, kiăng bơni laih dơ̆ng kơnuk kơna Yuan anai yơh hiam tơlơi wih ƀơ̆ng hăng ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega pô. Yua anŭn hơdră ta ñu nao tơ anŭn. Bơ ayŏng adơi plơi pla mĕt wa ta lĕ hiư̆m pă ta mĭn. Djơ̆ mơ̆. Ƀôdah hiư̆m pă lĕ. Anŭn ră anai ñu brơi, anai lĕ ñu ƀu dưi thẳng tay đàn áp kơ mơnuih tôn giáo ta ñu lĕ. Tui ñu lĕ ƀơi arăng lĕ ñu glaĭ črông sai lĕ hrơi tơm brơi ñu glaĭ jing hrơi anai mơi hmư̆ kơ tơlơi ruă ruê ñu truyền kăp tơ ñu. Kơ tơpul arăng mă bruă hội đồng lĕ tơpul ban tôn giáo, kơ tơpul hội đồng kơ tơpul bruă về sĭ mlĕ, laih dơ̆ng amăng tơpul git gai ană ƀôn sang, amăng tơpul bộ quốc phòng. Ñu hmâo lu. Ñu lĕ bruă mơ̆ng hrơi tơm brơi blan tơm dih soh yơh ñu lĕ, yua dah pơgô̆ tơlơi anai nao pơ dih. Anŭn ta tŏ mơ̆ng hrơi anai ñu lĕ. Ta hmâo ngă mơsĕ anŭn ôh. Brơi ană ƀôn sang ta tơlơi wih ƀơ̆ng rơngai. Anŭn ñu lĕ. Laih ană ƀôn sang hmâo tơlơi kơƀah. Laih ta djru. Ană ƀôn sang hmâo tơlơi ta ĕp brơi lŏn, brơi kơ ngă hma. Tơ anŭn ñu lĕ. Anŭn ta kơsem lăng ta tŏ mơni pơanăp mĕt wa ta añ djơ̆ mơ̆ tui kơ tơ ñu ƀuăn anŭn. Laih ñu yua ƀuăn lĕ yua abih bang ƀing tơpul kơ mơi hmâo lĕ ƀing tha plơi. Ƀing tha jing, ƀing tha plơi anai. Ƀing ñu yua pô wai lăng anai, wai lăng ñu yua thôn trưởng anŭn. Hăng tơlơi ký mă boh hră dua čô anai lĕ ñu kĕp brơi ký abih bang đai anet đai prŏng ký abih. Kiăng mơak tơlơi hơdip hăng Yuan anai. Yua anŭn ta ƀuh ƀing Yuan ñu ƀu thâo anŭn pơjing ta ayŏng adơi ah mĕt wa. Ană tring. Yua hơget ñu ngă djăp mơneč yơh. Ñu nao pơ Mi, Phạm tơpul, Phạm Minh Chính anai, ông Tô Lâm phái đoàn tơ ñu nao lĕ hiư̆m pă. Arăng chỉ trích tơ ñu, laih dơ̆ng arăng laĭ tơ ñu, lĕ ñu chỉ khiên thụ, tŭ ơ abih, ñu ký abih kơ hră tơlơi ñu ngă hiam anŭn. Anŭn nao truh tháng 12 ta ƀuh yơh kơ tơlơi kết quả arăng djru tơ ñu, arăng djru lĕ ƀu djơ̆ arăng tŭ anŭn djru tơ, djru lĕ kơ tơlơi dram gơnam, tơlơi bruă mă. Hơnai lĕ hlơi mơnuih lŏn čar Việt Nam kiăng xuất lao động nước ngoài ƀu hmâo tơlơi ñu yua kiăng ta thâo hrăm ar ôh. Kơnơ̆ng thâo mă bruă, laih dơ̆ng čar rơngiao tŭ ơ yơh, dưi ngă visa, hmâo gleh lĕ mơ̆, wơ̆t hmâo ruah Yuan, ƀôdah đe pơhnar ôh, abih bang ñu yua mơnuih lŏn čar Việt Nam, kiăng nao mă bruă lŏn khŏm thông qua tơ ñu, laih dơ̆ng nao mă bruă čar Hoa Kỳ, nao tơlơi lao động nhập cảnh hợp pháp anŭn. Nao mă bruă. Tơlơi anai nao kơnuk kơna tăm ñu tạo điều kiện, ƀu djơ̆ hăng tơlơi hlâo anŭn ôh, hlâo anai những người môi giới, ñu yua hlâo anai lĕ, ană ƀôn sang anai sĭ gah Ả Rập Xê Út, ƀôdah Đài Loan, ƀôdah Trung Quốc. Hơnai hiư̆m pă xuất cảnh nao čar rơngiao Mi Hoa Kỳ tăm yơh tơlơi nao mă bruă anŭn. Tui hăng tơlơi ñu ký kết, arăng lĕ tơ ñu. Anŭn tơlơi anai ka ta ƀuh ră anai ta kơsem lăng, gih kơdih anai lĕ ta ƀuh luật ñu anai lĕ hiư̆m pă lĕ kơ ană ƀôn sang ta. Ta ƀuh laih tơlơi ñu thẳng tay tơlơi đàn áp ƀôdah mă tơlơi đaŏ anai nao tơlơi đaŏ adih ñu soh laih. Ñu soh kơ soh tơlơi phiăn ñu pô, ană ƀôn sang ta ƀu soh ôh. Yua ană ƀôn sang ƀu thâo ôh tơlơi phiăn, kơnơ̆ng ñu ih thâo tơlơi phiăn ñu pô. Hiến pháp 2013 anŭn. Laih dơ̆ng tơlơi điều 24. Yua anŭn, ñu soh tơ anŭn. Anŭn tơlơi anai ta kơsem lăng, ta ƀuh. Bơ mĕt wa ană tring ƀôn sang ta. Tam tŭ mơ̆. Ƀôdah ta ký mơ̆ ƀu ký, anŭn ta kơsem lăng ană ƀôn sang rĭm plơi ră anai. Tui kơ mơi ƀuh ră anai anŭn gleh yơh, ană plơi pla ta ñu tŭ ơ. Bơ ƀing mă bruă Yuan hiư̆m pă ƀuh ñu pơkơep. ƀing dua thôn trưởng hoặc già làng amăng ƀôn anŭn brơi čô kĭ rĭm sang ñu hĭ đĭ hyu. Kĭ lĕ kiăng tŭ ơ hơbĭt dŏ hơdip hăng Yuan anai hiam klă. Laih dơ̆ng kơ brơi kơ ană ƀôn sang plơi ƀơi ñu kĭ hơpŏh plơi anŭn ană ñu thưởng, pô thôn trưởng ƀôdah hăng già làng ñu thưởng prăk mơ̆ 100, 200 triệu ƀôdah. Laih dơ̆ng ñu thưởng anŭn lĕ, laih dơ̆ng ñu xây dựng pơ ană ƀôn sang anŭn gơ̆t, ană ƀôn sang hlơi nghèo, rin tơnap tăm lĕ. Dŏ vay vốn dah ih đom nư nhà nước, ñu trừ brơi, ñu miễn. Ƀôdah ih kơƀah sang ngă pơ sang. Laih dơ̆ng ih ƀu hmâo lŏn ala ngă ôh, ñu ĕp brơi lŏn ala brơi kơ ană ngă. Pơdai, ƀôdah pla, mơnơ̆ng mơnuă. Kiăng tui hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna ñu plih ră anai. Anŭn yơh tơlơi. Anŭn ñu khôn khéo mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀôn sang ta khŏm răng kơ tơlơi anai. Anŭn mơi dŏ anai ataih anŭn lu mơi mă tơlơi thông tin báo chí laih dơ̆ng ƀing tơpul ană ƀôn sang ta mơ̆ dŏ anih. Pơ anih lŏn čar tơkmư ta ƀuh ƀing ñu ră anai kơ mơi anŭn mơi mơdah brơi ană ƀôn sang ta thâo kơ tơlơi anai. Anŭn lu mơta, lu kơ ană ƀôn sang hiư̆m pă lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, ană tring ta. Anai ñu ră kĭ tŭ ơ mơ̆ hơbĭt hăng Yuan, ñu kiăng ñu lĕ mă anŭn ƀu brư̆ ñu lĕ tự trị yơh. Anŭn tơlơi tự trị anŭn lĕ, anai ñu ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, tự trị hlâo ta hmâo laih. Anai ñu anai, hă anai hrăp laih ta kiăng tự trị mĕt wa. Rơnŭk anai lĕ ta kơnơ̆ng nao hăng tơlơi ly khai. Ta ƀu kiăng tự trị hăng ñu laih. Tự trị mơ̆ng hlâo dih, hiư̆m pă arăng pia tự trị, hiư̆m pă ly khai. Tự trị lĕ ih hơdip hăng ñu mơ̆n. Tơlơi phi ƀơ̆ng hăng ñu mơ̆. Laih tơlơi dưi ih pô, sang anŏ ih pô, ƀôn sang plơi pla ih pô, samơ̆ ih tuh jia, tuh jia kơ ñu. Ñu mơ̆ djă kŏ. Yua anŭn yua tự trị. Ñu thâo quyền pĭ păng. Samơ̆ ta lĕ kơnơ̆ng tui hă anai lĕ ñu ngă tự trị hă anai ƀuh tôn giáo hă anai. Mơi pơblang pơ kơ tơlơi tôn giáo. Tự trị hă anai yua ƀuh rĭm plơi ñu hmâo sang jơnum yơh. Sang jơnum anŭn lĕ ñu, ană Jrai ta mục sư Jrai ta mơ̆. Tha jing yang Jrai ta mơ̆, thư ký quỹ Jrai ta mơ̆. Hơpŏh sang jơnum ñu ngă pơprong, hơpŏh sang jơnum tăm yơh. Ih anai jơnum anŭn yơh. Hơpŏh plơi 100 čô, 200 čô, 300 čô kơ jơnum anŭn. Ƀu hmâo liên quan hăng Yuan ôh, Yuan hmâo mŭt tơma anŭn yơh. Anŭn ñu yua tự trị. Laih dơ̆ng hmâo mŭt tơma rơlăm 1 thŭn. Ƀôdah hă, 5 blan, 6 tháng đầu năm, mơ̆ tui ñu anŭn. 6 tháng đầu năm, ƀôdah 1 năm một lần. Tơ ñu anŭn bưp tơpul djă bruă dih, pơ akŏ trung ương dih, hơčâo đôč. Ñu anŭn bưp hơwăt, 1 thŭn hơwăt ñu anŭn bưp mă. Hơčâo ñu đôč ƀu hmâo liên quan ƀing ană triu ôh. Tơm hơdră ƀing dih pơtrŭn lĕ ñu, ñu tăm ñu brơi kơ ană ƀôn sang ta tơ anŭn. Anŭn ñu yap hă anai lĕ jing kah tơlơi đaŏ hă anai ñu mơsĕ ñu yap tự trị anŭn. Ih hmâo ngăn, ih nao tuh kơ ñu mơ̆n. Mơ̆ tui 1 năm tơ ih quỹ prăk ƀôn sang Ơi Adai mơ̆ tui ñu 100 triệu. Mơ̆ng anŭn ñu brơi ih trích là 10 triệu còn 90 triệu ih dưm glaĭ. Tơ anŭn. Anŭn ñu yap tự trị anŭn. Ih khŏm nộp tơ ñu mơ̆n, ñu akŏ. Pơ lŏn čar ta kơdih ta ngă tơ anŭn ta ơ mơ̆. Hă anai lŏn čar Tây Nguyên ta hă anai tơpơngư ta hă anai hiư̆m pă. Ñu brơi ƀing sang jơnum ană ƀôn sang ta tự trị laih. Ta dơ̆ng ta, wai dơ̆ng ta mơ̆. Tui kơ mơi mơ̆ lĕ anŭn. Tơlơi črông sai prăk anet, prăk ƀu hmâo thông qua tơ ñu ôh. Lĕ ih ngă lĕ tŭ, ngă tơlơi Noel tŭ, ngă pĭ păng prăk anŭn, pơdŏ ung mô̆ anai dih mơ̆ng sang jơnum ƀu hmâo liên quan ñu ôh. Tơ anŭn. Tui mơ̆ng anai pơtlon dih ih ƀuh laih. Ih kiăng ngă Noel, ih khŏm hmâo boh hră chữ ký mơ̆ng xã mơ̆ ih dưi ngă Noel. Laih dơ̆ng ih kiăng pơdŏ ung mô̆ mơ̆ng sang jơnum anai dih anŭn, hmâo chữ hră, boh hră chữ ký mơ̆ng xã mơ̆n. Ih dưi pơkŏl ung mô̆ ƀôdah đĭ dŏ sang, hmâo boh hră mơ̆ng xã sai luč. Tơm čô kơ mơnuih, 100 čô, hă 200 čô, 300 čô, ih khŏm hmâo boh chữ ký ñu mơ̆ng xã. Anŭn. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, ñu ƀu hmâo ngă tơ anŭn dơ̆ng tah, ñu yap tự trị. Ih ƀuh yơh. Tự trị anai yơh, ñu brơi kơ ană ƀôn sang ta hă anai wai hă anai. Tơ anŭn. Anŭn hă anai ta ƀuh ñu ngă tự trị hă anai lĕ ană ƀôn sang ta hă anai lĕ kah tơlơi đaŏ. Tự trị anŭn. Ñu brơi ta wai dơ̆ng ta, dŏ dơ̆ng ta kơ arăng tự trị. Anŭn ta ih sem lăng, ană tring ah. Anŭn lu mơnuih dŏ, Yuan pia tơ hoang mang, ƀôdah ka ƀu thâo klă ôh hiư̆m pă hơdră kơ tơlơi. Tránh né kơ tơlơi ñu gai ƀai kơ ta lĕ mơ̆ng tơlơi tự trị đảng cộng sản lợi dụng anai. Anŭn. Yua anŭn hă anai ñu pih mơneč laih, ñu nao čar rơngiao arăng trình bày arăng ghép tơ ñu tơlơi soh bruă ngă ñu lĕ arăng ƀuh laih. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu thâo ñu thua trận anai, ñu thay đổi trận khác laih dơ̆ng ñu áp dụng. Biă mă ñu kiăng dập tắt, hă anai ñu ƀu dưi dập tắt tah. Toàn thế giới arăng thâo kơ bruă kơ ñu ngă anai yơh. Anŭn ta kơsem lăng mơ̆ng anai. Anŭn mơ̆ng anai, mơi kơ bơni ayŏng adơi ƀôn sang, hlâo abih mơnit mông laih, kơ mơ̆ng mơnit mông, mơi mơđung hăng tơlơi ruă ruê, Jrai News Free, mơtă kơ ană ƀôn sang ta, ta sem lăng ƀuh kơ ră anai tự trị với ly khai. Anŭn ta ƀu kiăng ôh kơ tơlơi tự trị anai yơh. Lĕ hă anai lĕ ta kiăng ly khai. Laih dơ̆ng ƀing Yuan hơnai ñu dưm ta mơneč Yuan hơnai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ană ƀôn sang ta lĕ. Ñu yap tui hăng ră anai ñu dưm ană ƀôn sang ta hơnai anŭn lĕ. Tự trị kơ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ anŭn sang jơnum, rĭm sang jơnum djăp plơi. Dăng Jrai, dăng Jrai đôč. Samơ̆ thŭn wơ̆t, ƀôdah 6 tháng, ƀôdah 6 blan wơ̆t, kŏ blan, kŏ thŭn lĕ nao pơdah pơ quốc hội ñu dih. Anŭn ta dŏ răng mơneč anŭn mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai kâo hơ̆k mơak ayŏng adơi ah, ƀing ih sem lăng sĭt nik mơi ruai anai ñu ih lăng ka ƀôdah, ka pơtŭm nung ôh, rơkâo ƀing ih bình luận lĕ lĕ hmâo mơnit mông mơi lĕ glĕ. Laih dơ̆ng hiư̆m pă bruă sơtruh pơ anăp mơi či pơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta pơthâo răng. Yua tơlơi pơhing anŭn mơi mă grăp hrơi mông găp.